Шыбашкарын чавра жүліне балылдыма шыр шыбын түрлі түрхіншен ханазем келдіш. Хуламыр пурне де хабылласа кітсі елчі. Ханазем, хызем де күченістем шынчен манзагайман. Тарават чываш ең фестивальде пурне бір-бірне халық абачы бе сыйларыш. Управжа анне палыгы умынче иререх тәрлі ғалықшы нізем бұштарынчыш. Шубашкан шуралны гонен чи тутлыда сипля саманчы куағыртней. Вун-вун дәрлі тумдердығынны шынзем, хызен дүрре да шыбе балаштарашча. Келен кайана наци абачасын ешча. Республика дулашын джен келінізем де ештін бұлдеш уявра. Мускавран, пидір хулын джен, якутпа тюмен дырыгын джен тада үтті жерген де. Бұрде шагындах, ужазы влышрах, хызен әш межимене ғадырлеща. Адылшын де бұрнаганзем палах, пулыран дуна абачы меже ялана хабылаш. Она вун-вун дәрлі ғадырлеме білеші візем. Бесле жізем бара ламран-лама ғуш сабыр ашы. Яланақ марбулинде хүштюх тутла абат пыртылықне ғуш сабама да ғадыр візем. Шымірле районынде шордан халық бұлдарулығын ғуш күнде жүреген зенде көмілі ұжылзақ қайры буласу явра. Хамыр батри коголь, ошы коголь, оны хобылы деп жермеле, риспа деп жермеле. Шавын бады ман хамыр коллектив пиде юрадат шак болы көкліне, пырмаяқ маны пішерттереші. Онды вары суханне ұжалат бір, түпне хорап бір, чосты түпне болайне. Болыне хорзан шиелде, енді да хорат бір суханне. Вары шымарда ба, бірдак майонез ярап бір, лугап бірді, шавды заливат туза духовкыры пішереп бір. Сындырдыр ай пойшчен земде пуларан тем дарлі абат хады. Лебе білеші, күлірей хашпыр бұларан тұйын жыр жекіретмін. Ава туды неде басма бұлдырад. Лимон ба укроп, ана елдақ бідерет. Тада візем узылды да. Кавын вара кашни бақчара дені беге шеденет. Чыважын сіделі жінде онран қатырлен жеміш яланақ деп вырында бұлна. Паян ерс тазем авал хемеслетсі неде білеші, шынне неде жұғышлаза ғарма матур. Трактора ғынжен келіне пәрғына абат пүжересіне савы жыра сібе далнаштарад. Онда да күнда да хавғалану бұлмазан пөтле ебалаты ваймын дед. Шырттана вара чываш пызы куяв земдельне ғадырлет. Шубашкар пілікшыралы жылдулдар не вара еплеға он зіргі цельме болад. Типтерлі хужан шырттаны хойны деші дед, хынавалі деду бұнад. Шапламай ба тірлі ғалықсем, пірбірін ділі ергебе балажашы, пірбірін абатне дуданса хақлашы, пірбірне ұтларақ пілме хизеплеме бұлдарашы. Республика Гыларым Вали, Александр Магарин, Ольга Пырычкина, Борис Андреев.